Usapho olusenhlungwini sithetha nje lenyikitya yokufa iqale kwiveki ephelileyo nalapho unkosikazi kaMlamli Mgxada unuvutile edutyulwe lahlanza iselwa. Kukholelwa ukuba umyeni wakhe uMlamli ulilungu lombutho waziwa ngomasifunisane ojongene nolwabiwo lemfuyo okwangoku isengunomji ukufumanisa ukuba ngakube yintoni na ebangele lenyikitya yokufa. Kufike abantu apha bafika babulala lonke isapho lam. Abantu bebezilile babagube bonke. Abantu umfazi omkhulu wam, udadewethu omdala, udadewethu omncinci, abantwana bakadadewethu abangabafana ababini, intombi yam endala nenye inkwenkwe elalapha yaseMagebeni, bosixhenxe bababulele. Ngelixa kutyutyulwa umama walapha kwiveki ephelileyo, umntwana oneminyaka 9 naye udutyulwe. Kungoku nje ucumacuma ziintlungu esibhedlela. Ngexesha bebulala inkosikazi ndandikho wandifihla unkosikazi, bathi bafuna utata lapha. Akavuma unkosikazi kanti uzenza idini. Ndicinga uba bazombetha kuba ngumuntu wesifazane. Naye ngokwazi athi utata kakho wayecinga bazombetha kuba ngumuntu wesifazane. Babetha kuye. Wabhubha, babetha umzukulwana wam, wawusinda esibhedlela one-9 years. Abahlali bothukile nanjengoko ngoku kuzawufuneka bezilele intlaninge yabantu. Bakholelwa ukuba esi sisenzo sokusiphindezela. Oku kubulawa kwabantu ngongenalusini kugxithwe kalukhali. Uncedo ngokululeko kwasengqondweni luzawuziswa ngabasemagunyeni kweli khaya. Umasipala ke sinawo amaphulo esiqhele ukuwenza kwiimeko ezikumila kunje, nesiqinisekisayo uba kweli khaya siza kwenza kanye ngolo hlobo lokuba sikhangele lonke uncedo kuzo zonke i-stakeholders karhulumente. Abahlali balo mmandla kwakhona baphinde bacela kurhulumente ukuba komelezwe iziseko ngeenkqubo zokhusela abantu, ngakumbi kummandla waseBityi nendawo ezingqongileyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.